בעזר השם יבמות דף ל"ו, מיר הייבן אן דף ל"ה עמוד ב' צען שורות פון אונטן די לעצטע ווארט מיתיבי. די גמרא פריער האט געברענגט א מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש צו ביאה אדער חליצה בשעת א אישה איז מעוברת צו ס'האט א תוקף, איז דא רעדט מען באופן וואס די אישה שפעטער האט געהאט א קינד שאינו בר קיימא, קומט אויס אז זי דארף האבן א היתר לשוק אדער יבום אדער חליצה, אבער דער יבם האט שוין געמאכט חליצה אדער יבום בשעת זי איז געווען מעוברת, די שאלה איז צו מען דארף עס איבערמאכן נאכאמאל, רבי יוחנן זאגט אז מען דארף נישט נאכאמאל, ווייל די חליצה אדער דער ביאה בשעת זי איז געווען מעוברת האט א תוקף, ס'איז נישט קיין סתירה, ס'קען זיין בשעת א אישה איז מעוברת זאל מען איר מתיר מאכן לשוק. ריש לקיש האט געהאלטן אז ניין, חליצת מעוברת און ביאת מעוברת לא שמה חליצה לא שמה ביאה. זאגט די גמרא מיתיבי כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, מיר האבן געלערנט הכונס את יבמתו ונמצאת מעוברת, איינער וואס האט כונס געווען, ער האט געמאכט א ביאה אין א יבמה, שפעטער איז נתברר געווארן אז זי איז מעוברת, שטייט הרי זו לא תנשא צרתה, איז די אלע אנדערע ווייבער טארן נישט חתונה האבן, זיי האבן נישט קיין היתר לשוק, שמא יהא ולד בן קיימא, ווייל אפשר וועט זיי וועט נתברר ווערן ווען דער ווען די ווען זי וועט האבן דער קינד אז דער ולד איז א בר קיימא, און צוליב דעם קען די צרה נישט גיין חתונה האבן. איז לכאורה די ווערטער זענען נישט מובן, אויב דער ולד איז א בר קיימא דארף מען דאך נישט האבן קיין היתר לשוק, קען דאך די צרה יא חתונה האבן, איז די גמרא פרעגט אדרבה, כי הוה הולד בן קיימא מיפטרא צרתה, אז ס'איז דא א ולד קיימא איז נישט דא קיין שום זיקה, אלא זאגט די גמרא, אימא לכאורה דארף מען גורס זיין אין די ברייתא שמא לא יהא הולד בן קיימא, און אויף די צד אז ס'וועט נישט זיין קיין בר קיימא, דארף מען דאך האבן דא יבום, דארפן אלע ווייבער האבן א היתר לשוק, איז מען דארף זען וואס וועט זיין מיט דעם קינד, אויב ס'וועט זיין א אינו בר קיימא, איז די צרה נישט מותר לשוק ביז ס'ווערט נתברר, אויב ס'איז א בר קיימא איז בסדר, אז ס'איז נישט קיין בר קיימא דארף זי האבן א היתר. פרעגט די גמרא, מען רעדט דאך דא וואס דער מענטש האט שוין געמאכט א ביאה אין איינע פון די ווייבער, שטייט דאך הכונס את יבמתו, איז ואי סלקא דעתך ביאת מעוברת שמה ביאה, אויב מיר וועלן גיין בשיטת רבי יוחנן אז א ביאה בשעת מ'איז מעוברת האט א שם ביאה, איז אמאי לא תינשא צרתה, פארוואס דארף די צרה ווארטן? ס'איז דאך א ממה נפשך, אויב די קינד וועט זיין א בר קיימא, איז די צרה קיינמאל נישט געווען אסור, קען זי ארויסגיין לשוק. אויב די קינד וועט זיין א אינו בר קיימא און מ'דארף דא האבן א היתר, איז שוין געווען דער היתר, ווייל דאס וואס ס'איז געווען כונס איינע פון די ווייבער, דאס איז שוין געווען דער ביאה, איז תיפטר בביאה של חברתה. איז דאס איז די קשיא אויף רבי יוחנן. זאגט די גמרא, צוליב די קשיא וויל אביי זאגן אז קיין מחלוקת פון רבי יוחנן וריש לקיש איז נאר געווען ביי חליצה און נישט ביי ביאה, אמר אביי בביאה כולי עלמא לא פליגי דלא פטרה, כי פליגי בחליצה, רבי יוחנן סבר חליצת מעוברת שמה חליצה, ביאת מעוברת לא שמה ביאה, ס'הייסט רבי יוחנן וועט מסכים זיין ביי ביאה איז לא שמה ביאה, ריש לקיש סבר ביאת מעוברת לא שמה ביאה, וחליצת מעוברת לא שמה חליצה. איז די אמת איז עס איז דברים מחודשים, בדעת ריש לקיש בלייבט אלץ די זעלבע, אז בשעת א אישה איז מעוברת קען נישט זיין קיין חליצה אדער יבום, איז די גמרא האט פריער געזאגט אז מען לערנט עס פון א פסוק אדער פון א סברה, אבער בדעת רבי יוחנן וואס קען זיין א סברה לחלק, איז באמת די גמרא גייט טאקע אפפרעגן די סברה לחלק, אבער יעצט אין די הוה אמינא, וואס קען זיין א סיבה אז מען זאל זאגן אז דער ביאה האט נישט קיין שם ביאה און דער חליצה לויט רבי יוחנן האט יא א שם חליצה, איז אין ריטב"א שטייט א סברה אז על ידי די ביאה קען דאך זיין אז ס'וועט זיין א ולד אז ס'וועט זיין א ולד קיימא און ס'וועט ארויסגיין א איסור, איז ווען א מענטש האט געטון א ביאת א ביאה במעוברת און ס'קען נתברר ווערן אז דער ביאה איז געווען א ביאת איסור, איז מסתבר אז די תורה האט געזאגט אז ס'זאל נישט קונה זיין אזא ביאה. חליצה איז דאך גארנישט, חליצת מעוברת, ס'איז דאך נישט קיין איסור צו מאכן חליצה מעיקרא דדינא, שפעטער שטייט אין דף מ"א אז אזוי ווי מ'ווארט ביי יבום זאל מען ווארטן ביי חליצה, אבער ס'איז נאר אלס א גזירה, אבער מדאורייתא וואס קען זיין א פראבלעם מאכן חליצה, ס'איז דאך הכל אראפגענומען א שוך מיט וואס, קומט אויס אז ס'איז דא א שטערקערע סברא מ'זאל זאגן אז ביאה זאל נישט קונה זיין ווי חליצה זאל נישט קונה זיין, און דאס איז געווען די סברא פון רבי יוחנן אז ביאת מעוברת לא שמה ביאה הגם אז חליצת מעוברת שמה חליצה. אבער דאס איז נאר צו מסביר זיין וואס אביי האט געזאגט, רבא אבער האט נישט אנגענומען דעם חילוק, אמר ליה רבא ממה נפשך, אי ביאת מעוברת שמה ביאה, איז חליצת מעוברת שמה חליצה, ואי ביאת מעוברת לא שמה ביאה, חליצת מעוברת נמי לא שמה חליצה, און רבא איז מסביר זיין קשיא דא קיימא לן, מיר גייען אריבער דף ל"ו עמוד א', מיר האבן דאך געפסקנט דכל העולה ליבום עולה לחליצה, וכל שאין עולה ליבום אינו עולה לחליצה, דאס מיינט דער כלל האבן מיר שוין געהאט כמה פעמים, בדרך כלל נוצט מען זיך מיט דעם אז ווען ס'איז דא א זיקה, דאס מיינט א סיבה אז די ווייב זאל דארפן האבן א היתר לשוק, איז דעמאלטס איז דא סיי יבום און מ'קען מאכן חליצה, אבער אויב די ווייב איז א ערווה אויף די יבם און ס'איז נישט דא צוליב דעם קיין זיקה, איז זי איז ווערט מותר לשוק, ווייל אויב מ'קען נישט מאכן יבום קען נישט זיין קיין חליצה אויך נישט. דאס איז בדרך כלל ווען מען נוצט די מימרא. דא אבער נוצט רבא דער מימרא צו זאגן אז א אישה וואס איז אין א מצב וואס זי איז מעוברת, אויב ביאה קען נישט העלפן אין אזא ווייב, איז זי מופקע פון די מצב פון ביאה יעצט, מוז זי זיין אויך מופקע פון די מצב פון חליצה, ס'איז נישט דא קיין סברא צו טיילן זאגט רבא. צוליב דעם נעמט נישט אן רבא די תירוץ פון אביי, דארף מען האבן א נייע ביאור אין די ברייתא אז עס זאל נישט זיין קיין קשיא אויף ר' יוחנן, ווייל ווי מיר האבן געלערנט די ברייתא איז משמע אז ביאת מעוברת לא שמה ביאה. זאגט די גמרא אלא אמר רבא, הכי קאמר, אזוי איז פשט אין די ברייתא, הכונס יבמתו ונמצאת מעוברת, הרי זו לא תנשא צרתה שמא יהא ולד בן קיימא. דאס מיינט, די ערשטע זאך רבא גייט צוריק ווי די ארגינעלע גירסא אין די ברייתא, אנהייב האט מען געפרעגט אדרבה אז די קינד איז א בר קיימא איז דאס נישט קיין סיבה אז די צרה זאל נישט חתונה האבן, האט מען געזאגט אז ס'מיינט צו זאגן שמא די ולד וועט נישט זיין א בר קיימא, יעצט גייט אבער רבא און זאגט מען דארף גורס זיין אין די ברייתא אזוי ווי מיר האבן פריער געהאט, אפשר די קינד וועט זיין א בר קיימא. אויב די קינד וועט זיין א בר קיימא פארוואס זאל מען נישט חתונה האבן ס'איז דאך נישט דא קיין זיקה בכלל, זאגט די גמרא, אין א מצב וואס די קינד איז א בר קיימא איז וביאת מעוברת לא שמה ביאה וחליצת מעוברת לא שמה חליצה. דאס מיינט, די גאנצע מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש איז געווען א ולד וואס איז א אינו בר קיימא, איז קען מען שפעטער זאגן אז ס'ווערט נתברר למפרע אז דער דער עיבור דער הריון ס'איז גארנישט געווען, ס'איז א ולד שאינו בר קיימא, דעמאלט האט רבי יוחנן געזאגט אז ס'איז כאילו זי גארנישט מעוברת און די חליצה און די ביאה אין אזא מצב איז גוט. זאגט אבער די גמרא, אויב שפעטער וועט די ולד זיין א בר קיימא, פאסט נישט יענע סברה, ווייל דעמאלט קומט אויס אז דאס וואס זי איז געווען מעוברת איז טאקע געווען מעוברת, זי איז געווען מיט א מעוברת מיט א בר קיימא, און רבי יוחנן וועט מסכים זיין אז זי איז א אמת'ע מצב פון מעוברת, איז די ביאה מיט חליצה העלפט נישט. אבער אוודאי, מ'דארף דא מסביר זיין פשוט פשט, וואס פאסט בכלל צו יא צו ס'איז יא שמה ביאה צו נישט שמה ביאה, יא שמה חליצה, מ'דארף דאך נישט האבן קיין היתר, ס'איז דאך דא א קינד א בר קיימא. איז די גמרא מחדש א געוואלדיגע חידוש, והולד אינו פוטר עד שיצא לאוויר העולם, אז הגם אז ווען ס'איז דא א ולד בר קיימא דארף מען נישט האבן קיין היתר, אבער דאס איז אלעס נאר נאכדעם וואס די ולד גייט ארויס לאוויר העולם, פאר די ולד גייט ארויס לאוויר העולם איז דאך די אישה וואס איז מעוברת איז חל אויף איר, זי איז זקוקה, זי איז אסור לעולם. ס'איז ביז יעצט האט מען גערעדט יא א קינד נישט א קינד, אין די אין די פרק הייבן מיר אן, און די גמרא זאגט אז ס'איז דא א חידוש, א אישה וואס איז מעוברת, איז ווי לאנג זי איז מעוברת און זי האט נאך נישט דעם קינד, איז זי אין א מצב וואס זי דארף האבן א היתר, זי קען נישט גיין חתונה האבן צו וועמען זי וויל. איז דא, מיט דעם וויל די גמרא מסביר זיין די ברייתא מיט א נייע מהלך, אז א אישה וואס האט שפעטער געהאט א ולד בר קיימא, ביז זי האט דעם קינד איז זי אסור, און בשעת זי איז מעוברת קען מען נישט געבן א היתר פאר די מצב וואס זי געפינט זיך, וויבאלד אז אין א מצב וואס א אישה איז מעוברת מיט א ולד, איז נישט דא דער מושג אז זי איז נישט מעוברת ווייל ס'דלא בעי מילתא למפרע, ניין, ס'גייט זיין א קינד, אין א מצב וואס ס'גייט זיין א קינד גייט די קינד פטר'ן, איז ביז די קינד ווערט נישט געבארן איז זי טאקע האט נישט קיין היתר, איז ביאה מיט חליצה אין אזא מצב איז נישט קיין ביאה, ס'איז נישט קיין חליצה, ס'איז גארנישט, ווייל ווייל די ולד דארף צושטעלן דעם פטור און די ולד איז נאכנישט דא. דאס איז די סיבה פארוואס הכונס את יבמתו ונמצאת מעוברת טאר די צרה נישט גיין חתונה האבן. פארוואס טאר די צרה נישט גיין חתונה האבן? ווייל אויב די ולד וועט זיין א בר קיימא וועט דאך אויסקומען אז ביז די ולד ווערט געבארן האט זי נישט קיין היתר, קען זי נישט האבן קיין היתר, איז די אלע ווייבער ביז די ולד ווערט געבארן דארף מען נאך האבן א היתר, און זיי האבן נאך נישט די היתר, מוזן זיי צואווארטן. דאס איז די מהלך. אוודאי לויט די גאנג קומט אויס אז ס'שטימט אז עס איז משמע אז נאר ווייל די ולד וועט זיין א בר קיימא, אויב די ולד וועט נישט זיין א בר קיימא איז די משמעות איז אז זי קען גיין חתונה האבן, דאס איז די משמעות אזוי ווי ר' יוחנן אז די ביאה מיט די חליצה קען אויפטון אויף דעם צד אז ס'איז אינו בר קיימא, מ'וועט זאגן איגלאי מילתא למפרע אז די מעוברת איז גארנישט געווען, אבער אויף וויבאלד אז אפשר וועט עס זיין א בר קיימא, און אויב ס'איז א בר קיימא איז די ולד פוטר, און ביז דעמאלטס איז נישט דא קיין פטור, איז נישט דא קיין היתר לשוק, צוליב דעם דארף די צרה ווארטן. תניא כוותיה דרבא, מיר האבן געלערנט א ברייתא וואס לערנט דעם ביאור טאקע און ס'שטייט אין די ברייתא בפירוש אזוי, הכונס יבמתו ונמצאת מעוברת, הרי זו לא תנשא צרתה שמא יהא ולד בן קיימא, ואין ביאה וחליצה פוטרה, אלא ולד פוטר, והולד אין פוטרה עד שיצא לאוויר העולם, וואס די תוספת צו די ברייתא איז מסביר אז דאס איז טאקע די פירוש, די אנהייב פון די ברייתא איז פונקט אזוי ווי פריער, אבער דא אין די ברייתא שטייט בפירוש אז אפשר וועט זיין א בר קיימא, און ווען ס'איז דא א בר קיימא ווערט די אישה נישט מותר לשוק ביז די ולד ווערט געבארן, איז דעמאלט קען די צרה נישט חתונה האבן און מ'דארף ווארטן און זען וואס וועט זיין. יעצט פרעגט די גמרא, לפי דער ביאור איז דאס גאר א קשיא אויף ריש לקיש. ס'דרייט זיך איבער אז יעצט איז די ברייתא א קשיא אויף ריש לקיש ווייל טעמא דשמא יהא ולד בן קיימא הוא, נאר אויב ס'וועט זיין א ולד בן קיימא וועט די חליצה מיט די ביאה נישט זיין קיין גוטע חליצה וביאה, הא לא הוה ולד בן קיימא מיפטר צרתה. אויב די ולד וועט נתברר ווארן כאינו בר קיימא וועט דער ביאה פון פריער זיין א גוטע, איז דאס איז ממש שיטת ר' יוחנן אז ביאת מעוברת שמה ביאה אויב די ולד איז א אינו בר קיימא, און ריש לקיש זאגט דאך אז אינו, ס'איז גארנישט מ'דארף האבן א נייע היתר. איז לכאורה, לויט ריש לקיש וואלט נישט געדארפט שטיין שמא יהא ולד בר קיימא, לויט ריש לקיש איז דארף זי האבן א היתר, ווייל די ביאה איז זיכער נישט קיין גוטע, ווייל ס'איז געווען אין א מצב פון מעוברת, איז לימא תיהוי תיובתא דריש לקיש. ענטפערט די גמרא אמר לך ריש לקיש, ריש לקיש וועט זאגן, הכי קתני, ריש לקיש וועט לערנען אזוי ווי מיר האבן פריער מסביר געווען אז מען דארף זאגן שמא ס'איז לא יהא הולד בן קיימא, דאס הייסט נאר רבא האט איבערגעדרייט די ברייתא און האט גורס געווען ווי די ארגינעלע גירסא צו קענען מאכן אז ס'זאל שטימען מיט ר' יוחנן, ריש לקיש וועט לערנען אז מען דארף טאקע זאגן אז אפילו ס'איז נישט א בר קיימא איז דא א סיבה די צרה זאל נישט חתונה האבן, הקונץ יבמתו ונמצאת מעוברת, הרי זו לא תנשא צרתה, שמא לא יהא הולד בן קיימא. און אזוי וועט ריש לקיש זאגן, ס'איז מ'וועט נישט זאגן אפשר ס'איז א בר קיימא, ס'איז נישט משנה, בכל אופן לא תנשא צרתה, ווייל אפילו ס'וועט זיין א אינו בר קיימא איז די הלכה אז די זי טאר נישט גיין חתונה האבן, ס'איז נישט נאר ווייל ס'איז זיין א בר קיימא, בכל אופן, און אויב ס'איז א ולד שאינו בר קיימא, איז חליצת מעוברת לא שמה חליצה, וביאת מעוברת לא שמה ביאה, איז דאס איז די סיבה פארוואס די צרה טאר נישט גיין חתונה האבן. יעצט וואס די ברייתא איז מוסיף, די אמת איז דאס איז א ביאור אין די ערשטע ברייתא אין ל"ה עמוד ב', דארטן שטייט נישט קיין המשך און דארטן קען מען איינזעצן אז דאס איז פשט אין די ברייתא. די פראבלעם איז אז מען האט געברענגט א תניא כוותיה דרבא, און דארטן איז געשטאנען א תוספת דברים אז ווייל אין ביאה וחליצה פוטרה, אלא ולד פוטר והולד אינו פוטר עד שיצא לאוויר העולם, די ווערטער שטימט נישט אויב מען זאגט אז מען רעדט וועגן א אינו בר קיימא, ביי אינו בר קיימא איז די ולד פוטר? וואס פאסט די ווערטער? איז ווי קען ריש לקיש זאגן דער ביאור? זאגט ריש לקיש אז דער תוספת דברים איז נאר צום זאגן אז נאך א זאך, ס'קומט צו זאגן ווי קען אונז זאגן שמא שמא וועט עס זיין א אינו בר קיימא, פארוואס טאר זי נישט גיין חתונה האבן, פארוואס דארף מען חושש זיין אז עס זאל זיין א אינו בר קיימא, ס'איז דא א קשיא, אם תאמר הלך אחר רוב נשים ורוב נשים ולד מעליא ילדן, רוב נשים האבן דאך קינדער וואס זענען א בר קיימא, איז די די קושיא וויל די ברייתא פארענטפערן, די קושיא זאגט אז אין הכי נמי די ביאה פון פריער נישט קיין פטור, אבער זי זאל זיין פטור וויבאלד מסתמא וועט זיין דא א ולד בר קיימא איז לכאורה אלץ בסדר. אויף דעם קומט די ברייתא זאגן, ריכטיג אויב ס'וועט זיין א ולד און די ולד ווערט געבארן וועט די אישה זיין פטור, אבער ולד אינו פוטר עד שיצא לאוויר העולם, ולכן איז די ברייתא פירט אויס אז אויב דו ווילסט זיך פארלאזן אז ולד וועט זיין א בר קיימא ולכן זאל די אישה נישט דארפן האבן קיין היתר, ניין, די ולד אויב ס'וועט זיין א בר קיימא דארף די אישה סיי ווי סיי קען נישט גיין חתונה האבן ווייל די ולד איז נאר פוטר ווען ער גייט ארויס לאוויר העולם, ולכן קענסטו נישט זאגן אז מ'זאל זיך פארלאזן אז ס'זאל זיין א בר קיימא, קען זיין טאקע ס'זאל זיין א בר קיימא אבער דאס איז נישט קיין היתר אויף איצט. זאגט די גמרא, אמר רבי אלעזר, אפשר איתא להא דריש לקיש ולא תנן לה במתניתין? ס'הייסט רבי אלעזר האט געהאט א קבלה אז די הלכה איז ווי ריש לקיש, און רבי אלעזר האט זיך געוואונדערט פארוואס טרעפט מען נישט קיין שום משנה וואס שטייט דער דין פון ריש לקיש, עס איז דאך א וויכטיגע הלכה אז חליצה וביאה אין א מצב פון מעוברת האט נישט קיין תוקף, נפק דק ואשכח האט ער געטראפן אז מען קען עס יא מדייק זיין פון א משנה דתנן, מיר האבן געלערנט אין א משנה שפעטער דא אין יבמות, סוף די מסכתא האישה שהלך בעלה וצרתה למדינת הים. נעבעך, איר די מאן מיט די אנדערע ווייב זענען זיך געפארן דארטן אויף א חופש און געגאנגען למדינת הים, און זי איז געבליבן דא אליין. ובאו ואמרו לה מת בעלך, און מ'איז געקומען זאגן פאר דער אישה אז דער מאן איז געשטארבן, איז די שאלה איז וואס זי זאל טון, איז אפילו אז ס'איז נישטא קיין קינדער דארף זי ווערן נתייבם, אבער זי קען נישט גיין נתייבם ווערן, זי קען נישט גיין חתונה האבן ווייל זי דארף חושש זיין, הרי זו לא תינשא, די גמרא האט געהאט א הוה אמינא אז זי קען נישט גיין חתונה אפילו נישט מיט חליצה, זי קען נישט חתונה האבן בכלל, ולא תתייבם, און זי קען נישט אויך ווערן נתייבם, עד שתדע שמא מעוברת היא צרתה. מען דארף וויסן, ער איז דאך געגאנגען מיט א צרה, אפשר דער צרה איז מעוברת, און אויב דער צרה איז מעוברת קען זיין א סיבה, זי קען דאך נישט גיין חתונה האבן, ס'הייסט זי קען זיכער נישט ווערן נתייבם אויב די צרה איז מעוברת, ווייל אויב די צרה איז מעוברת טאר זי נישט חתונה האבן מיט אשת אח, ווייל ס'איז שלא במקום מצוה, ווייל די מאן האט קינדער. איז דאס איז די סיבה זי טאר נישט גיין נתייבם ווערן, איז די גמרא מסביר, בשלמא יבמה לא שמא יהא ולד בן קיימא ויפגע ביאת אשת אח דאורייתא, אלא דאס וואס איז געשטאנען לא תינשא און אונז האבן עס געטייטשט אז אפילו על ידי חליצה קענען זיי נישט גיין חתונה האבן, אלא לא תחלוץ אמאי, פארוואס טאר זי נישט גיין חתונה האבן, בשלמא תחלוץ בתוך ט' ותינשא בתוך ט', איך קען פארשטיין זאגט די גמרא. אז אין די ערשטע ניין חדשים פון די ידיעה אז די מאן איז אוועק טאר זי נישט גיין חתונה האבן, לא, כ'פארשטיי פארוואס זי קען נישט גיין חתונה האבן, ווייל היינו ספק, ווייל אין אזא סארט ציור איז דא א ספק, איז רש"י מסביר אינמיטן דיבור המתחיל אלא תחלוץ מער צו די סוף, ווייל אפשר וועט עס זיין א ולד, אפשר די ולד צו וואס איז א בן קיימא, און די ביאה וחליצה וועט נישט פטר'ן נאר די ולד וועט פטר'ן, און די ולד קען נישט פטר'ן עד שיצא לאוויר העולם. איז מ'האט דאך פריער געזאגט אז אויב ס'איז דא א ולד בר קיימא פטר'ט ער נאר ווען ער ווערט געבארן, איז זייער געשמאק. די ערשטע ניין חדשים קען זי נישט גיין חתונה האבן על ידי חליצה ווייל אפשר די חליצה איז נישט געווען קיין חליצה, ווייל אפשר די קינד איז א בר קיימא און אויב ער איז א בר קיימא איז ניין חדשים נישט דא קיין פטור ביז די קינד שטעלט צו די פטור, פארשטייט מען פארוואס מען דארף ווארטן. אלא תחלוץ בתוך תשעה ותנשא לאחר תשעה, פארוואס קען מען נישט מאכן קיין חליצה בתוך תשעה און מ'וועט חתונה האבן נאך וואס הייסט מ'וועט חתונה האבן לאחר נאך ניין חדשים, און דער זאך איז לכאורה שווער, רש"י זאגט אז ממה נפשך דארף עס העלפן, ווייל אויב די צרה איז געווען מעוברת און ס'איז א אינו בר קיימא, אדער זי איז נישט געווען בכלל מעוברת, איז דעמאלטס דארף מען האבן חליצה, איז דאך געווען חליצה. יא, אויב ס'וועט זיין א ולד בר קיימא, איז נאך ניין חדשים איז ער שוין ארויס לאוויר העולם, איז שוין דא א היתר. איז פארוואס קען זי נישט גיין חתונה האבן לאחר לאחר די קינד ווערט געבארן? חתונה האבן פארדעם פארשטיי איך אז מ'קען נישט, אבער פארוואס קען מען נישט חתונה האבן נאכדעם? וויל די גמרא פון דעם אויפטון א קשיא אויף ריש לקיש, ס'הייסט א א א ס'הייסט א ראיה צו ריש לקיש, נישט א קשיא, א ראיה צו ריש לקיש, אז מ'קען נישט מאכן קיין חליצה בתוך ט', אפילו דו וועסט ווארטן און חתונה האבן נאכדעם, דאס חתונה האבן נאכדעם וואס די ולד ווערט א בר קיימא, און די ולד שטעלט צו א היתר מיט אלעס, אבער די חליצה קען נישט העלפן פארדעם, ווייל א חלוצת מעוברת לא שמה חליצה, אז נישט קען מען נישט פארשטיין פארוואס די אישה טאר נישט חתונה האבן. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל ולטעמיך, אויב מ'וועט זאגן אז דאס איז די פראבלעם, אין הכי נמי ס'איז א ביאור פארוואס זי טאר נישט גיין תינשא פארדעם, אבער פארוואס קען מען נישט, עס איז דאך דא א היתר בכל אופן, לויט ריש לקיש איז דאך זיכער דא א היתר, תחלוץ ותינשא לאחר ט', דאס איז דאך זיכער אז זי קען גיין און זי זאל טון אלעס לאחר לאחר ט' חדשים, פארוואס שטייט אז זי טאר נישט חתונה האבן ביז זי געפינט אויס אפאר יאר? אין הכי נמי, זי קען נישט מאכן חליצה די ערשטע ניין חדשים, זאל מען ווארטן ניין חדשים, די חליצה זאל זיין נאכדעם, ס'איז דאך זיכער אז קיינער נישט מעוברת דא, נישטא קיין שום חששות, חליצה, חתונה, איז בכל אופן דארף מען זאגן א נייע פשט אין יענע משנה, אלא בר מינה דההיא זאגט די גמרא פון דארטן איז נישט דא קיין ראיה, דאביי בר אבא ורב חיננא בר אביי דאמרי תרוייהו, שמא יהא ולד בן קיימא, און דעמאלט אין הכי נמי מעיקרא דדינא, קען זי גיין חתונה האבן נאכדעם וואס די ולד ווערט געבארן, אבער ונמצא אתה מצריכה כרוז לכהונה. די פראבלעם דארטן איז אז אפשר אויב מען וועט מאכן א חליצה און ס'וועט זיין א ולד, איז אויב אויב ס'וועט זיין א ולד איז די אמת איז די חליצה נישט געווען קיין חליצה, איז זי מותר לכהונה. אבער וויבאלד מ'האט געמאכט חליצה, מענטשן מיינען אז זי איז אסור לכהונה, וועט מען דארפן מאכן א הכרזה אז זי איז מותר לכהונה, און דאס איז די פראבלעם. פרעגט די גמרא וליצרכא, זאל מען מאכן א הכרזה, איז א פראבלעם? זאגט די גמרא דילמא איכא איניש דהוה בחליצה ולא הוה בהכרזה, ער וועט וויסן פון די חליצה ער וועט נישט וויסן פון די הכרזה, ואתי למימר, ער וועט קומען צו זאגן אז קשרה חלוצה לכהן. צוליב דער פראבלעם, מענטשן וועלן מיינען אז א חלוצה איז מותר לכהן, זאגט מען אז אין א מצב וואס מען דארף מאכן חליצה און מען ווייסט נישט וואס וועט זיין דעם המשך, איז אונז כדאי, מען זאגט אז זי זאל נישט מאכן קיין חליצה, ווייל ווייל שפעטער וועט אויסקומען א חשש אז ביז מען ווייסט נישט וואס טוט זיך, זאל מען נישט מאכן קיין חליצה, כדי אז ס'זאל נישט קומען דער דער תקלה, דער מכשול, די מענטשן וועלן זאגן אז א חלוצה מעג חתונה האבן צו א כהן. קומט אויס למעשה אז ס'איז נישט געבליבן קיין ראיה פון די משנה, ווייל מ'האט פרובירט ברענגען א ראיה פון יענע משנה אז זי טאר נישט גיין חתונה האבן ווייל חליצת מעוברת לא שמה חליצה, אבער מ'האט געזאגט אז ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כאטש נאך ניין חדשים וואלט זי געמעגט. זאגט די גמרא נאך א דיחוי פארוואס ס'איז נישט קיין ראיה פון דארטן. אמר אביי, מ'דארף גורס זיין, אמר אביי מידי לא תחלוץ ולא תתייבם קתני, אביי פרעגט אפ די גאנצע בסיס צו ברענגען א ראיה, ס'שטייט קיינמאל נישט אז זי טאר נישט האבן קיין חליצה, שטייט לא תינשא ולא תתייבם קתני, ס'מיינט בלא חליצה, אבל אי חלץ להכי נמי דשאי, גאר פארקערט, ס'קען מיינען אז אויב ס'דא א חליצה מעג מען יא, טאקע ווי רבי יוחנן נישט ווי ריש לקיש, איז זיכער נישט דא קיין ראיה פון דארט. ברענגט אונז די גמרא אז למעשה פסק'נט מען ווי ריש לקיש, תניא כוותיה דריש לקיש, החולץ למעוברת והפילה, איז די חליצה נישט קיין חליצה, וצריכה חליצה מן האחין, זי דארף האבן נאכאמאל חליצה. אמר רבא, הלכתא כוותיה דריש לקיש והני תלת. ס'איז אין בבלי פסק'נט מען אלעמאל ווי ר' יוחנן ווען ס'איז דא א מחלוקת ר' יוחנן וריש לקיש, חוץ די דריי, חדא הא דאמרן צו חליצת מעוברת פסק'נט מען אז לא שמה חליצה, אידך איז די די צווייטע פון די רשימה פון די דריי איז דתנן המחלק נכסיו על פיו, איינער וואס פאר ער גייט אוועק פון די וועלט זאגט ער וואו אלע זיינע נכסים זאלן גיין, איז ער זאגט אז ס'זאל זיין ריבה לאחד ומיעט לאחד, ער זאגט דער קינד זאל האבן אסאך, דער קינד זאל האבן גאר ווינציג, אדער והשווה להם את הבכור, ער האט געזאגט די בכור זאל נישט האבן פי שניים, ס'הייסט ער וויל נישט אז עס זאל זיין א ירושה על פי תורה, דבריו קיימין, עס איז חל אלע זיינע דיבורים, שכיב מרע דארף נישט קיין קינוי, ס'איז חל זיינע דיבורים. איי ער געבט שלא על פי תורה, וואס מיט מתנה מה שחסר בתורה? תירוץ איז, א מענטש קען געבן זיין געלט במתנה צו וועמען ער וויל, רש"י און ס'איז דער רשב"ם אין בבא בתרא זאגט יש כח באדם ליתן ממונו במתנה לכל מי שירצה, נישטא קיין מתנה מה שכתוב בתורה, ווייל בשעת ער איז אוועק האט ער שוין גארנישט געהאט, ווייל ער האט אלץ אויסגעטיילט בשעת ער האט געלעבט בתורת מתנה. זאגט אבער די גמרא ואם אמר משום ירושה, אז ער זאגט נישט בתורת מתנה, ער זאגט איך וויל עס געבן אלס ירושה זאל חל זיין, לא אמר כלום, דאס איז גארנישט, ווייל דעמאלט וויל ער בייטן די ירושה, ער וויל זיין א מתנה מה שכתוב בתורה, איז תנאו בטל. זאגט ווייטער דארטן די משנה, כתב בין בתחילה בין בסוף בין באמצע משום מתנה, אויב ער האט געשריבן און ער האט געשריבן אז ער וויל אז עס זאל זיין מיט א ירושה מיט מתנה, איז ער האט גענוצט ביידע לשונות, איז אויף וויפיל אז עס שטייט די ווארט מתנה, נישט משנה צו עס שטייט אנהייב אינמיטן צו ביי די סוף, איז דבריו קיימים. רש"י זאגט די לשונות דא, תינתן שדה פלונית לפלונית וירשנה, יירשו ותינתן לו וירשה, ער זאגט לשונות נישט משנה, אלעמאל אויב ס'איז דא א לשון מתנה, תחילה סוף אדער אמצע, דאס איז שוין גענוג אז ס'זאל זיין דבריו קיימים. מיר גייען אריבער ל"ו עמוד ב'. איז דא נאך א פרט וואס דארטן דינגט זיך רבי יוחנן מיט ריש לקיש אין יש נוחלין אין בבא בתרא. רבי יוחנן זאגט אז ס'איז גענוג צו שרייבן לשון מתנה ביי איינע פון די ברידער, מען דארף נישט שרייבן ביי יעדע איינער עקסטער. און אויף דעם קומט ריש לקיש זיך דינגען, ואמר ריש לקיש, לעולם לא קנה עד שיאמר פלוני ופלוני יירשו שדה פלוני ופלונית, שנתתים להם במתנה ויירשו. אין אנדערע ווערטער, עס שטייט דארטן פארוואס מען דארף זאגן די ירושה פארדעם נאכדעם, אבער על כל פנים די לשון מתנה דארף זיין ביי יעדער איינער עקסטער, און מען קען נישט זאגן נאר לשון מתנה פאר איינער פון זיי, און כלפי די הלכה אז ס'דארף זיין לשון מתנה ביי יעדער איינער, כדי אז ס'זאל נישט זיך רעכענען ווי א מתנה על מה שכתוב בתורה, דאס איז איינע פון די פלעצער וואס די הלכה איז ווי ריש לקיש. און די דריטע איז ואידך, דתנן הכותב כל נכסיו לבנו לאחר מותו. איינער האט געזאגט אז איך גיב אוועק אלע נכסים פאר א קינד, און ער האט געזאגט א לשון פון מהיום ולאחר מיתה. דאס הייסט, מצד אחד האט ער עס יעצט פארקויפט, מצד שני לאחר מיתה. און די גמרא דארטן איז מסביר אין אזא סארט אופן, איז די גוף הקרקע איז יעצט קנוי פאר דעם קינד, נאר די טאטע האט משייר געווען פאר זיך קנין פירות ביז ער שטארבט, אבער בעצם די גוף איז שוין פון יעצט דעם קינד'ס, און די פירות פון לאחר מות האב איז שוין אויך דעם קינד'ס, נאר די טאטע האט איבערגעלאזט פאר זיך די פירות ביז ער שטארבט. איז די הלכה איז, האב אינו יכול למכור מפני שנתן לבן, די טאטע קען עס נישט פארקויפן, ווייל די גוף הדבר איז פון דעם קינד, והבן אינו יכול למכור מפני שהן ברשות האב, די קינד קען עס נישט פארקויפן ווייל די פירות יעצט איז ברשות האב, נאר אויב זיי ווילן ביידע צוזאמען קענען זיי פארקויפן, ער וועט פארקויפן די גוף און ער וועט פארקויפן די פירות, אבער יעדער איינער אליינס איז נישט קיין בעלים צו קענען פארקויפן. מכר האב, אז די טאטע האט יא פארקויפט, איז חל די מכירה כלפי די חלק וואס ער האט, איז מכורין, איז פארקויפט וואס? די פירות עד שימות הוא, ביז די טאטע שטארבט. מכר הבן, אז די קינד האט פארקויפט, אין ללוקח כלום עד שימות האב. איז ביז די טאטע וועט שטארבן האט די לוקח גארנישט, און נאכדעם וואס די טאטע שטארבט קען די לוקח נעמען אלעס, ווייל פון דעמאלט און ווייטער איז דאס שוין דעם קינד'ס האט ער עס געקענט פארקויפן. איז כלפי די לעצטע זאך וואס איז געשטאנען מכר הבן אין ללוקח כלום עד שימות, איז דא א מחלוקת רבי יוחנן מיט ריש לקיש ואיתמר, וואס וועט זיין מכר הבן בחיי האב ומת הבן בחיי האב, די קינד איז געשטארבן נאך פאר די טאטע, דעמאלט איז רבי יוחנן אומר לא קנה לוקח, די לוקח איז גארנישט קונה אפילו שפעטער. גארנישט! וואס איז די פראבלעם? איז מיר זעהן נאך איין שורה, די ריש לקיש אמר קנה לוקח, אפילו די קינד איז געשטארבן פאר די טאטע, איז די לוקח האט יא קונה געווען. איז די גמרא מסביר די סברת המחלוקת, רבי יוחנן אמר לא קנה לוקח, ווייל קנין פירות כקנין הגוף דמי, ס'איז די קנין פירות וואס די טאטע האט אין די נכסים בשעת ער לעבט, איז אזוי שטארק אזוי ווי א קנין אינעם גוף הדבר, איז דאס ברענגט אז די קנין פון דעם, אז די מכירה פון דעם קינד זאל גארנישט קענען חל זיין. אבער וואס? אבער ס'ווענדט זיך צו די קינד איז, ווער איז אוועק פארדעם. ס'איז דאס וואס מיר האבן געלערנט אז שפעטער, איין שורה פארדעם איז געשטאנען אז אויב די קינד פארקויפט עס, איז ווען די טאטע שטארבט האט די לוקח יא. איז דאס איז אלעס אויב די טאטע איז געשטארבן פאר דעם קינד, איז דעמאלט איז אויסגעקומען אז במציאות האט דער קינד יורש געווען, די קינד האט עס באקומען, ס'איז נישט קיין ירושה, ס'איז געווען א מתנה פון פארדעם, ס'איז נתפס געווארן דער קנין וואס די טאטע האט געגעבן דעם קינד. איז הגם אז דער קינד האט פועל געווען די מכירה פאר די טאטע איז געשטארבן, אבער ס'איז דא א כלל וואס רופט זיך אן מה מכר ראשון לשני כל זכות שתבא לידו, א זכות וואס גייט צוקומען צו א מענטשן קען ער עס פארקויפן נאך פארדעם, ער האט שוין יעצט אין דעם די זכות, הגם אז ס'איז נאכנישט ארויס מן הכח אל הפועל, אבער ער האט שוין אפגעקויפט די זכות, א מענטש קען זאגן איך האב שוין די זכות פון עפעס א זאך, ווייל כ'האב עס שוין געקויפט ס'איז שוין מיינע, איז איך פארקויף עס דיר. תוס' רעדט ארום וואס איז מיט דבר שלא בא לעולם, ס'איז דא אסאך אסאך רייד אין דעם, אבער ס'איז דא אזא זאך אז איך קען פארקויפן א זכות שתבוא לידי. איז אויב דער קינד למעשה, ס'איז נתברר געווארן שפעטער אז דער קינד האט געלעבט און ס'איז נתפס געווארן דער קנין, ווערט נתברר אז ער האט עס געקענט פארקויפן פאר די לוקח, אבער אויב למעשה איז דאס נישט ארויסגעגאנגען אל הפועל קיינמאל נישט, ווייל דער קינד איז געשטארבן פאר די טאטע, איז קיינמאל נישט, דער זכות איז בטל געווארן נאך פאר עס איז געווארן, די זכות איז געווען אז ווען די טאטע וועט שטארבן וועט אלץ גיין צו דעם קינד, אבער די קינד איז שוין נישט געווען בעולם ווען די טאטע איז געשטארבן, איז בטל געווארן די כח, ס'איז נתברר געווארן אז דער קינד האט קיינמאל נישט געהאט קיין זכות, דאס איז די סיבה וואס רבי יוחנן, פארוואס רבי יוחנן האט געהאלטן אז לא קנה. ריש לקיש אמר קנה לוקח, ווייל קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי. דאס הייסט אז ריש לקיש האט געהאלטן אז מ'דארף נישט צוקומען צו די גאנצע זאך, די טאטע'ס קנין פירות איז נישט קיין עיכוב בכלל אין דעם קינד'ס קנין, ער האט שוין יעצט דער קנין. נאר לויט רבי יוחנן האט מען געדארפט זאגן דער לומדות, ווייל רבי יוחנן זאגט אז בשעת וואס דער טאטע האט א קנין פירות איז האט ער אזוי ווי א קנין הגוף אין דעם זאך, וויבאלד די עיקר גוף איז לפירות, האט רבי יוחנן געהאלטן אז יעצט האט נאך נישט דער קינד די כח צו פארקויפן, האט רבי יוחנן געדארפט זאגן אז ס'ווענדט זיך ווער ס'וועט לעבן, אויב ער וועט לעבן וועט ער עס קענען פארקויפן, אויב ער וועט נישט לעבן וועט איז גארנישט חל. ריש לקיש לערנט, דער טאטע האט סך הכל קנין פירות, ס'איז גארנישט קיין עיכוב, איז נישט משנה וואס איז געשען שפעטער, קנין פירות לאו כקנין הגוף, און די קנין הגוף איז שוין פון אנהייב דעם קינד'ס, האט עס דער קינד געקענט פארקויפן, און לגבי דעם, דאס איז די דריטע זאך וואס מ'פסק'נט ווי ריש לקיש. זאגט די גמרא ווייטער. אין הולד של קיימא וכו', מיר האבן געזען אין אונזער משנה אז א מענטש וואס איז געווען כונס יבמתו שלא כדין, ווייל למעשה איז זי געווען מעוברת, און מען דארף אויך ווארטן ס'זאל נתברר ווערן זי איז נישט מעוברת, ער איז געגאנגען האט חתונה געהאט און ס'איז נתברר געווארן אז די ולד איז א אינו בר קיימא, נו, גייט זי דארפן האבן יבום, קען ער בלייבן מיט איר. תנא משום רבי אליעזר אמרו יוציא בגט, רבי אליעזר האט זיך געדונגען א תנא וואס דינגט זיך מיט די משנה און זאגט אז הגם אז דער אישה דארף האבן יבום און ס'ווערט נתברר אז דער מענטש האט נישט עובר געווען אויף קיין שום עבירה, אבער אף על פי כן א קנס מדרבנן וואס ער האט גענומען א אישה וואס איז געווען א ספק דאורייתא אז ס'איז א אשת אח שלא במקום מצוה, ווייל קען דאך זיין די קינד וועט זיין א בר קיימא, צוליב דעם האט מען גע'קנס'עט דעם מענטשן אז ער דארף מוציא זיין דער אישה בגט. רש י לייגט צו אז מען דארף נישט האבן קיין חליצה, און אויף דעם איז דא רייד ווייל די שאלה איז צו ס'שטימט מיט רבי יוחנן פון פריער, צו ס'שטימט מיט ריש לקיש פון פריער. דאס הייסט אויב מען פסק'נט ווי ריש לקיש פריער, איז קומט אויס אז די חליצה מיט די ביאה בשעת זי איז געווען מעוברת איז גארנישט געווען, לכאורה דארף מען האבן א נייע היתר לשוק יעצט, מען קען נישט זאגן יוציא בגט און דאס איז דאס, ווייל דער אישה איז דאך, ס'איז דאך נישט דא קיין ולד קיימא, דארף זי דאך האבן א היתר, איז אויב ער וועט איר מוציא זיין בגט, מ'קען נישט זאגן אויף א אישה וואס האט א זיקה אז זי זאל ארויסגיין נאר מיט א גט, מ'דארף דאך, א אישה וואס האט א זיקה דארף נאר אדער יבום אדער חליצה. איז די ווערטער אז ס'דארף זיין מיט א גט, און וואס רש י איז מצד די גמרא קען מען זאגן אז מ'דארף אויכט האבן א היתר, ס'דארף אויך זיין חליצה. רש י זאגט עפעס ווערטער אז ס'דארף נישט האבן קיין חליצה בכלל, ס'משמע ס'גייט אזוי ווי ר' יוחנן. זאגט די גמרא, למעשה רבי אליעזר לערנט אז ס'איז דא א מקום אויף א קנס, אמר רבא רבי מאיר ורבי אליעזר אמרו דבר אחד, דער רבי אליעזר גייט זען גייט זיין אזוי ווי די שיטה פון רבי מאיר וואס מיר קענען יעצט ברענגען, אז א מענטש וואס האט חתונה שלא כדין איז די רבנן קנס'ן אים אז יוציא. זאגט די גמרא, וואו האט מען געלערנט דער רבי מאיר? איז רבי אליעזר הא דאמרן, רבי מאיר דתניא לא ישא אדם מעוברת חברו מינקת חברו. טאר נישט חתונה האבן מיט א אישה בשעת וואס זי איז מעוברת אדער זי גיט צו זייגן א קינד, די גמרא זאגט שפעטער אז ס'איז דא א חשש אז די אישה וועט יעצט ווערן מעוברת פון דאס ניי, און צוליב דעם וועט זי אויפהערן זייגן דעם קינד און ס'וועט זיין א סכנה פאר דעם קינד, און וויבאלד אז דער נייער מאן וועט נישט האבן קיין רחמנות אויף די אלטע קינד, קען זיין אז ער וועט נישט צושטעלן קיין עסן, איז טאר מען נישט חתונה האבן מיט מעוברת א דין דרבנן, א לא פלוג, קיינמאל טאר מען נישט חתונה האבן מיט מעוברת חברו מינקת חברו, ואם נשא, יוציא. ולא יחזיר עולמית, עס איז א קנס אז ער קען נישט קיינמאל נישט אפילו נאכדעם וואס זי ענדיגט גיבן צו זייגן דעם קינד, טאר ער איר נישט צוריק נעמען. דאס איז דער ר' מאיר וואס גייט אזוי ווי ר' אליעזר, וואס ער זאגט איינער וואס איז עובר על דברי חכמים און האט חתונה איז קנס'ט מען אים יוציא ולא יחזיר עולמית. וחכמים אומרים אז מען דארף קנס'ענען ווינציגער יוציא, אבער אויב ער וויל קען ער נאכאמאל חתונה האבן ולכשיגיע זמנו לכנוס, ס'איז נאכדעם וואס די קינד הערט אויף זייגן יכנוס, קען ער איר צוריק נעמען. שוין, איז דאס איז די זעלבע רבי אליעזר מיט רבי מאיר. אמר ליה אביי, ממאי, ווער זאגט אז דער אז רבי אליעזר האלט פון רבי מאיר, אז רבי מאיר האלט פון רבי אליעזר? דילמא לא, עד כאן לא קאמר רבי אליעזר הכא, דא איז דאס שארף און מען דארף מוציא זיין בגט. ווייל דער מענטש האט געטון גאר א הארבע איסור, ער האט אריינגענומען א אישה וואס אפשר איז דאס אשת אח, אלא משום דקא פגע באיסור אשת אח דאורייתא, פאר דעם פאסט אזא שטארקע קנס, אבל התם, וואס זיין עוולה נאר געווען עובר געווען אויף א תקנה פון נישט נעמען מעוברת איז דאך נישט קיין איסור בדבר, ס'איז א דרבנן, איז אפשר וועט רבי אליעזר פון דא האלטן אזוי ווי די שיטה פון די חכמים דארטן אז די קנס איז אסאך ווינציגער. אפשר וועט ער האלטן אז די הלכה איז כרבנן סבירא ליה, מוז נישט זיין אז ר' מאיר גייט ווי ר' אז רבי אליעזר גייט ווי ר' מאיר, אי נמי די זעלבע זאך פארקערט, מען קען זאגן אז עד כאן לא קאמר ר' מאיר, התם האט ר' מאיר געקנס'עט אזוי שטארק אלא משום דרבנן וחכמים עשו חיזוק לדבריהם יותר משל תורה, חכמים האבן געזאגט א שטארקע חיזוק לדבריהם, און ס'פאדערט זיך אז מען זאל מאכן א שטארקע שטארקע תקנה כדי אז די תקנות פון די רבנן זאלן האבן א קיום. אבל הכא אבער דא מדאורייתא מיפרש פרשי מיניה, דא דארף מען נישט מאכן אזא שטארקע תקנה יוציא מיט אלעס, סיי ווי סיי וועלן מענטשן דאס נישט טון, ווער וועט גיין נעמען א אשת אח שלא במקום מצוה, פאדערט זיך נישט קיין סיבה לתקנה, צוליב דעם זאגט די גמרא אז אביי האט געהאלטן ר' מאיר איז איין שיטה ר' אליעזר איז א צווייטע, מען דארף נישט זאגן אמרו דבר אחד, זיך געדונגען מיט רבא. זאגט די גמרא אמר רבא, מ'האט יעצט דערמאנט אז לא ישא אדם מעוברת חברו, איז ר' מאיר זאגט יוציא ולא יחזיר עולמית, חכמים זאגן יוציא, אבער שפעטער קען ער איר צוריק נעמען. איז די ווערטער יוציא קען מען קלערן מיינט סתם אז ער זאל פורש זיין פון איר, ער דארף איר נישט גט'ן מיט א גט. זאגט די גמרא אמר רבא לדברי חכמים יוציאה בגט, ער דארף יא געבן א גט, די חכמים האבן געהאלטן אז ער דארף געבן א פולע גירושין, שפעטער קען ער איר צוריק נעמען, אבער עס איז נישט סתם פורש זיין. אמר מר זוטרא דייקא נמי דקתני יוציא ולא קתני יפריש, שמע מינה איז א ראיה אז זיי מיינען יוציא בגט. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אשי לרב אושעיא בריה דרב אידי, ער גייט פרעגן א שאלה כלפי די הלכה, אבער ערשט ברענגט ער א הקדמה, און שפעטער אין דף ל"ז ענדיגט ער צו זיין שאלה. די הקדמה איז התם תנן, מיר האבן געלערנט דארטן, אין מסכת בכורות שטייט, אז רבי שמעון בן גמליאל אומר, ס'איז באמת איז א ברייתא, ס'איז נישט, ס'איז נישט. קיין משנה, ר' שמעון בן גמליאל האט געזאגט כל ששהה באדם ל' יום, א קינד וואס ווערט געבארן און ס'איז דורכגעגאנגען דרייסיג טעג און ער לעבט, אינו נופל, ער האט נישט קיין שם נופל, און אזא קינד פטר'ט זיין מאמע פון חליצה, האט א שם אז ס'איז געבליבן זרע, איז יעצט די מאמע פטור פון חליצה, אפילו וואס ס'פאסירט שפעטער איז שוין נישט משנה, ס'איז געבליבן זרע, ס'איז געווען א לעבעדיגע קינד. הא לא שהה, לאמיר זאגן דער קינד האט נישט געווארט קיין דרייסיג טעג, ספיקא הוי, איז איך ווייס נישט צו דער קינד איז א בר קיימא און די אישה איז פטור, צו ס'איז א אינו בר קיימא די אישה איז מחויב, איז א ספק ולכן אזא אישה וואס האט געהאט א קינד וואס איז אוועק פאר דרייסיג טעג מוז נעמען חליצה ווייל אפשר דער קינד איז געווען א אינו בר קיימא. רש"י לייגט צו ס'איז נאר אויב מ'ווייסט נישט צו כלו לו חדשיו, ס'הייסט מ'ווייסט נישט צו דער קינד איז געווען האט געהאט די פולע ניין חדשים, אבער אויב מיר ווייסן קלאר אז כלו לו חדשיו איז און דער קינד איז געווען א געזונט און שטארק האבן מיר נישט קיין סיבה צו חושש זיין, איז דעמאלטס אפילו תינוק בן יומו פוטר מן היבום, דארף נישט ווארטן און זען וואס וועט זיין מיט אים, אבער א קינד וואס מ'ווייסט נישט צו כלו לו חדשיו, מ'ווייסט נישט צו ער האט א בר קיימא, איז אויב ס'איז דורך דרייסיג טעג און מ'זעט אז ער לעבט, דאס הייסט אז ער האט א שם בר קיימא, ס'איז שוין נישט משנה, ער איז געווען א בר קיימא. אויב ס'איז נישט דורך דרייסיג טעג און מ'ווייסט נישט אז ס'איז געווען כלו לו חדשיו, איז מ'קען מ'ווייסט נישט צו דער אישה, מ'ווייסט נישט, די קינד למעשה אוועק, איז מ'ווייסט נישט צו בשעת וואס די טאטע איז אוועק איז דער קינד געווען א בר קיימא צו נישט, איז חולצת. ואיתמר, מיר האבן געלערנט מת בתוך ל' יום ועמדה ונתקדשה, אויב זי דארף האבן חליצה, איז זי געגאנגען, זי האט גענומען קידושין, איז רב ירמיה משמיה דרבא אמר, אם אשת ישראל היא חולצת, זאל זי יעצט נעמען חליצה, און זי וועט קענען ממשיך זיין, זי וועט קענען חתונה האבן מיט די מאן. אבער אם אשת כהן היא, אינה חולצת. וויבאלד אויב זי וועט נעמען חליצה וועט זי ווערן אסור צו די מאן וואס זי האט יעצט מקדש געווען, וואס האט איר מקדש געווען, ווייל די חליצה וועט איר פסל'ען, ווייל חלוצה איז אסורה לכהן, איז אם אשת כהן היא, האט מען געזאגט אז מען דארף נישט האבן קיין חליצה, עס איז גאר א גרויסע חידוש, ווייל ווי קען זיין אז מען דארף נישט האבן קיין חליצה, קען זיין די אישה איז אסור לשוק ס'איז דאך א ספק דאורייתא, אבער אזוי האט רבינא געזאגט משמיה דרבא אז וויבאלד מיר האבן רחמנות ווייל אויב מיר מאכן חליצה וועט זי דארפן אפלאזן דעם שידוך, איז אינה חולצת, באלד וועט מען זען מער דער ביאור, אוודאי ס'קומט נישט מצד רחמנות, אבער מ'האט געזאגט א היתר. רב משרשיא משמיה דרבא אמר אחת זו ואחת זו חולצת, נישטא קיין היתר, מ'דארף האבן חליצה, ס'איז א ספק אז זי איז אסור לשוק, מוז זיין חליצה, אז ס'איז אשת כהן אז זי מוז זיין ארויס נישטא קיין ברירה. אמר ליה רבינא לרב משרשיא, דו זאגסט עס איז אסור אפילו ביי אשת כהן, מיר גייען אריבער דף ל"ז, באורתא אמר רבא הכי, ביינאכט האט ער געזאגט ווי דו זאגסט אבער ובצפרא הדר ביה, אינדערפרי האט ער חוזר געווען, איז זאג נישט אז אז ס'איז אסור, דו זאגסט עס איבער משמיה דרבא, איך זאג דיר אז רבא האט חוזר געווען למעשה איז דאס מותר. אמר ליה, שריתו, איר זאגט אז ס'איז מותר, יהא רעוא דתשתרו אף תרבא, יהי רצון אז איר זאלט מתיר זיין אפילו חלב, די פשט איז אז ס'איז מתיר אזא איסור איז אפילו חלב קענט איר מתיר זיין. פשטות האט ער געמיינט צו זאגן ווי קען זיין אזא זאך וואס איז אזוי קלאר אז ס'איז אסור, קענט איר זאגן אז ס'איז היתר ס'איז אזוי ווי מתיר מאכן חלב. כ'האב געזען א שיינע פשט וואס איינער ברענגט אז רבא איז געווען א כהן, איז מען טרעפט אין גמרא אז די גמרא זאגט כהנא מסייע בכהנא, אז רב כהנא ווייל ער איז א כהן איז ער מסייע די כהנים. איז דא אויך רבא זאגט א געוואלדיגע קולא, עס הייסט רבינא וויל זאגן אז רבא האט למעשה געזאגט אז ס'איז מותר. איז פארוואס האט ער געזאגט אז ס'איז מותר? ווייל כאילו רבא האט רחמנות געהאט אויף די כהנים, איז ס'שטייט אין חולין אז ס'איז געווען א מחלוקת לגבי א סארט חלב צו ס'איז מותר צו נישט, און די כהנים פלעגן זאגן אז ס'איז מותר. איז די לשון וואס רב משרשיא נוצט איז אז אויב רבא זאגט אז א אשת כהן, ס'הייסט אויב האט אויב מ'האט מקדש געווען, אויב א כהן האט איר מקדש געווען, דארף מען נישט האבן קיין חליצה, איז דאס איז אזוי ווי מתיר מאכן חלב, ס'איז א כהנא, דו זאגסט עס ווייל דו ביסט א כהן ולכן אבער בעצם איז נישט דא קיין סיבה אזוי שטארק צו מיקל זיין. איז די גמרא זאגט, דאס איז אלעס געווען בתורת הקדמה, יעצט זאגט די גמרא, וואס איז אבער מיט די אנדערע שיטה, די דאס איז געווען א אישה וואס איז נתקדש געווארן אין א מצב פון ספק, ווייל מען ווייסט נישט צו דער ולד איז א בר קיימא, וואס איז מיט א אישה וואס האט מקדש געווען, עס הייסט מיט גענומען, א מענטש האט גענומען מעוברת חברו מיט מינקת חברו, הכא נמי, הכא, די גמרא וויל יעצט מאכן א חקירה על פי דער הקדמה, גבי מעוברת חברו ומינקת חברו הנשואה לכהן, מאי, ס'הייסט מיר האבן געזען אז די חכמים האבן פריער געזאגט יוציא, און רבא האט מפרש געווען יוציא בגט, און חכמים האלטן דאך אז שפעטער קען מען איר צוריק נעמען, ס'הייסט חכמים האבן נישט מצריך געווען א קנס אז מען טאר איר קיינמאל נישט צוריק נעמען שפעטער, די חכמים וואס האבן געזאגט אז ביי מינקת און מעוברת איז יוציא בגט האבן געזאגט אבער שפעטער קען ער איר צוריק נעמען. האט דא רב אשי געקלערט וואס וועט זיין אז א כהן האט גענומען מעוברת חברו מיט מינקת חברו, מאי מי עבוד רבנן תקנתא לכהן און מ'האט געזאגט אז ער מוז נישט מגרש זיין בגט ער קען נאר פורש זיין כדי אז שפעטער זאל ער איר קענען צוריק נעמען ווען זי הערט אויף צו זייגן דעם קינד, או לא, אדער אזוי ווי דארט רב משרשיא געזאגט איז אפשר דארטן אויך וועט מען זאגן אז ס'מוז זיין א גט אחת זו ואחת זו, דאס איז די תקנה, און אז א כהן פארלירט פארלירט ער, אבער דאס איז דאס. אמר ליה, האט רב אושעיא בריה דרב אידי אים געענטפערט, הכי השתא, מען קען דען צושטעלן בשלמא התם, מילא ביי א אישה וואס איז נתקדש געווארן און ס'איז געווען א ספק צו דער קינד איז געווען א בר קיימא צו נישט, כיוון דאיכא רבנן דפליגי עליה דרבי שמעון בן גמליאל, ס'איז דאך דא א רבנן וואס זיי דינגען זיך מיט רבי שמעון בן גמליאל בכלל, סתם אזוי, זיי זאגן אז א קינד קען מען אלעמאל אננעמען בתר די חזקה אז רוב נשים האבן קינדער בר קיימא, און די חכמים דארטן זאגן אז אפילו דער קינד איז געהארגעט געווארן גלייך נאכדעם, מען קען נישט וויסן וואס איז געווען, מען קען זיך פארלאזן ביי די חזקה, מען דארף נישט גיין אז ס'איז א ספק, אזוי האלטן די חכמים דארטן. לויט די רבנן קען א אישה זיכער גיין און ווערן מקודשת און מען דארף נישט חושש זיין אז די ולד איז געווען א אינו בר קיימא. איז וויבאלד אז ס'איז דא אזא שיטה דפליגי עליה דרבי שמעון גמליאל דאמרי, זיי האלטן דאך אז אף על גב דלא שהא, אפילו מ'האט נישט געווארט דרייסיג טעג, איז אלעמאל האלטן זיי מ'קען זיך פארלאזן אויף דעם רוב אז רוב נשים האבן קינדער ברי קיימא, און מ'נעמט אן אז ולד מעליא הוי. איז אין הכי נמי מיר זענען נישט אלעמאל מיקל, מיר זאגן אז מען זאל ווארטן דרייסיג טעג, אבער גבי אשת כהן וואס מיר האבן נישט קיין אנדערע ברירה איז כיוון דלא אפשר ווייל אז נישט וועט זי דארפן אינגאנצן אפלאזן דעם מאן, עבדינן כרבנן, איז מיר האבן זיך אויף וועמען צו פארלאזן ווען מיר זאגן אז א אשת כהן איז אינה חולצת, ווייל מען קען זיך פארלאזן די קינד איז געווען א בר קיימא, דאס איז דאך שיטת חכמים דארט. אבער דא אבל הכא ביי מינקת כמאן נעביד, פארוואס זאלן מיר זאגן אז א אשת כהן זאל נישט דארפן מוציא זיין בגט? אי כר' מאיר האמר יוציא ולא יחזיר עולמית, אלא מאי ווי כרבנן, זיי זאגן דאך בהמריא בגט, איז די תשובה איז אז אין הכי נמי, א כהן וועט מוזן ארויס יוציא בגט און ער וועט נישט קענען מחזיר זיין עולמית. די גמרא פירט אויס איתמר קידשה בתוך שלושה, א מענטש וואס האט גענומען א ווייב וואס מען געדארפט ווארטן דריי חדשים הבחנה, און ער האט נישט געווארט דריי חדשים, און ער האט איר אריינגענומען אין די דריי חדשים וברח און ער איז אנטלאפן. איז בעצם א מענטש וואס איז מקדש בתוך שלושה וואלט געדארפט מוציא זיין בגט, וויבאלד אז מען טאר נישט מקדש זיין בתוך שלושה, ווייל ס'איז דאך דא א חשש ער וועט שפעטער ווערן א ספק אויף דעם קינד, בן תשעה לראשון מ'האט געהאט דער ספק, וואס וועט זיין אז דער מענטש האט מקדש געווען און איז אנטלאפן? פליגי בה רב אחא ורפרם חד אמר משמתינן ליה, מען לייגט אים אריין אין א נידוי, כדי מען וויל אים שטופן אז ער זאל קומען און געבן דעם גט, נישט דא קיין חכמות. רב אחא אבער וחד אמר עירוקיה מסתייעא, זיין אנטלויפן איז גענוג, סילו וואס ער איז אנטלאפן איז בסדר, פארוואס? ווייל סוף כל סוף די גאנצע פראבלעם איז נאר ער וועט למעשה וואוינען מיט איר און זי וועט ווערן מעוברת און מען וועט נישט וויסן פון וואו פון וואס, אבער אויב ער איז אנטלאפן איז גוט אזוי. הוה עובדא ואמר להו רפרם עירוקיה מסתייעא, ס'איז געווען אזא מעשה און רפרם האט זיך פארלאזט אויף דעם אז מ'קען אזוי אננעמען למעשה, און טאקע די פוסקים ברענגען אפילו אז מ'קען אפילו מרגיל זיין דעם מענטש אז ער זאל אנטלויפן, ווייל די גאנצע פראבלעם איז אז ער זאל, אוודאי מ'טאר נישט גיין מקדש זיין לכתחילה, אבער אויב ער האט מקדש געווען, נישטא קיין צורך צו גיין מאכן א, מ'קען, מ'זאגט אים אנטלויף. און אויב ער אנטלויפט איז טאקע נישט דא קיין שום פראבלעם, ער קומט צוריק נאך דריי חדשים קען ער טאקע וואוינען מיט איר. שוין, מ'דארף אפשטעלן דא.